Bonsoir, merci à toutes et à tous d'être venus. Je suis très heureux de jouer ce soir à Saint-Paul-la-Roche. Merci également parce que vous allez comprendre pourquoi. Grâce à vous, j'ai retrouvé quelque chose que j'avais perdu, qui m'accompagne en permanence et que je viens de retrouver. Mais vous allez comprendre en écoutant cette première chanson. Depuis toujours, elle m'est fidèle. Chacun sur l'autre peut compter. On ne se quitte pas d'une semelle. À tous les cœurs, complicité. Jamais elle ne m'a trahi. Jamais elle m'a abandonné. Combien de fois avons-nous ri? On prit les choses du bon côté. Du ciel, elle chasse tous les nuages. Pas de pluie que du beau temps. Mais ce matin, j'en prends ombrage. Pourquoi a-t-elle foutu le camp? C'est lamentable, mais affligeant. Préjudiciable et navrant. Dommageable, consternant. Inacceptable, et pourtant. J'ai perdu ma bonne humeur. Mon entrain, ma joie de vivre. Cela va faire trois bons quarts d'heure que je m'acharne à la poursuivre. Où a-t-elle bien pu passer? La situation est critique. Où s'est-elle donc bien cachée? J'en deviens neurasthénique. Je ne sais plus trop où je l'ai mise. C'est à croire qu'elle a pris ses aises. Qu'elle n'en a fait qu'à sa guise. Aurait-elle filé à l'anglaise? Ne croyez-vous point qu'elle abuse? Et si elle revient à bon port, j'exigerai d'elle un mot d'excuse. Les absents ont toujours tort. J'ai lancé un avis de recherche. Collé des affiches dans le quartier. Allez savoir où elle se perche. Avec récompense à la clé. À moins qu'on ne me l'ait volé, à moins qu'on ne me l'ait ravi, j'irai, je le crois, déposer une plainte dans l'après-midi. J'ai perdu ma bonne humeur, mon entrain, ma joie de vivre. Cela va faire trois bons quarts d'heure que je m'acharne à la poursuivre. Où a-t-elle bien pu passer? La situation est critique. Où s'est-elle donc bien cachée? Je deviens neurasthénique. Depuis toujours, elle m'est fidèle. Chacun sur l'autre peut compter. On ne se quitte pas d'une semelle. À tous les cœurs, complicité. Merci beaucoup. Tout ça pour vous dire que j'étais donc, grâce à vous, d'excellente humeur de jouer. J'espère que vous l'êtes également. Et pour être encore de meilleure humeur, je vous invite à une petite croisière. On voudrait que le vent le pousse, gonfle nos voiles. Qu'il vienne à notre rescousse, qu'il nous dévoile les horizons infinis. Pour seules étapes que jamais l'on ne dévie. De notre cap, on voudrait prendre le large, les étendues, les grands espaces. Ne plus rester dans la marge, refaire du sur-place. Lever l'ancre, prendre le départ. Quitter la terre, sans même jeter un regard en arrière. Chacun veut sa croisière, quitter sa galère, mais traverser au long cours des allées sans retour. Le
paradis sur terre, sur mer ou dans les airs, le paradis tout court, jour, jour après jour. Bercé par ce doux mirage qui nous enivre, on patiente, on reste sage. L'espoir fait vivre, on se nourrit d'illusions. On attend notre tour et l'on rêve d'évasion. Que vienne le grand jour, on le prime, on le supplie, mais nul ne nous écoute, c'est la vie qui conduit. On descend pas en route, sauf qu'au bout du trajet, en parcourant nos pages, le passé apparaît comme un si beau voyage. Chacun veut sa croisière, quitter sa galère, et traverser au long cours des années sans retour. Le paradis sur terre, sur mer ou dans les airs, le paradis tout court, jour, jour après jour. Chacun veut sa croisière, quitter sa galère, le traverser au long cours des années sans retour. Le paradis sur terre, sur mer ou dans les airs, le paradis tout court, jour, jour après jour. Merci beaucoup. Dans les croisières, il y a un temps pour naviguer, mais comme le dit la fable, Monsieur Gontran, ayant navigué tout l'été, se trouva fort dépourvu. Donc à un moment, il a bien fallu que je me mette à chercher un petit peu un travail. Et comme vous le savez, en ce moment, c'est pas facile. Mais j'ai eu beaucoup de chance. J'ai passé un premier entretien d'embauche qui s'est, ma foi, fort bien déroulé. Je vais vous raconter ça en chanson. Cette chanson s'intitule « À plein temps ». J'avais répondu à l'annonce, et puis je m'étais présenté. J'avais donné les bonnes réponses aux questions qu'elle avait posées. Tout s'était plutôt bien passé, et à l'issue de l'entretien, elle m'a dit, vous êtes embauché, embrassons-nous, voulez-vous bien. Maintenant que vous êtes engagé, voilà, je suis votre employeur, et vous allez vous employer à faire battre mon cœur. Vous entrez en fonction de suite, ne remettez rien à demain, mais faites bien et faites vite, dans la mienne mettez votre main. C'est un sacré métier que de l'aimer, oh, ce n'est pas un boulot, oh, le tout repos, un travail à plein temps, assurément, et de faire son bonheur. Bien sûr, je vous prends qu'à l'essai. Bien sûr, vous devrez faire vos preuves. Elle ajouta, je vous mettrai peut-être même à une épreuve. Au bout d'un mois, elle s'écria, vous faites exactement l'affaire. Je reconduis votre contrat, votre conduite est exemplaire. Que vous le vouliez bien ou non, allons dire oui à la mairie, signer pour sceller notre union, en quelque sorte un CDI.
vous serez payé en nature, vous serez payé en retour. Je vous donnerai, je le jure, moi aussi, tout mon amour. C'est un sacré métier que de l'aimer. Oh, ce n'est pas un boulot, tout repos, un travail à plein temps, assurément, et de faire son bonheur, quel dur labeur. Un matin, elle m'a dit, j'avoue, je n'ai plus assez de sentiments pour continuer à vous rémunérer correctement. Cela ne pouvait pas mieux tomber, répondis-je, qu'on me licencie, car je viens d'être débauché par votre meilleur ami. Merci beaucoup. Moi, c'est parfois sympathique de passer des entretiens. Alors, pendant qu'il y en a qui trouvent du travail, il y en a d'autres qui en perdent. Et en janvier dernier, ça a été une hécatombe. Il y a des centaines de millions d'emplois perdus. Vous allez, je pense, comprendre avant l'arrivée du premier refrain à qui je fais allusion. Sur le trottoir, par un beau dimanche de janvier, nous avions tous la même histoire à me raconter. L'aventure avait commencé alors que décembre approchait. Ils étaient venus nous chercher, nous arracher à nos futaies, nous entasser sur les marchés. Et sous chaque toit, dans chaque maison, l'un de nous serait adopté, comme le voulait la tradition. Alors nous serions décorés, parés de nos plus beaux atouts, des cadeaux qu'on vient déposer à nos pieds la veille du grand jour. Alors ils chanteront à tue-tête, mon beau sapin, ou les forêts, voyez comme nous sommes à la fête, faites que rien ne s'arrête jamais. Alors ils chanteront à tue-tête, mon beau sapin, ou les forêts, voyez comme nous sommes à la fête, faites que rien ne s'arrête jamais, faites que rien ne s'arrête jamais. Il fallait bien que ça finisse, car les meilleures choses ont une fin. Pour nos bons et loyaux services, nous fûmes remerciés un matin. Fini les lendemains qui chantent, des fleurs ornements et parures, ôter la guirlande clignotante, rangée dans les boîtes à chaussures. Bien sûr, cela les attristait, nous avions une bien mauvaise mine. C'est à contre-cœur, à regret, qu'ils ont balayé nos épines. Nous discutions sur le trottoir, par un beau dimanche de janvier. Nous avions tous la même histoire à raconter. Leur voix avant qu'ils ne nous jettent, roi des forêts, mon beau sapin, résonne encore dans nos têtes. Tout recommencera l'an prochain, leur voix avant qu'ils ne nous jettent, roi des forêts, mon beau sapin, résonne encore dans nos têtes. Tout recommencera l'an prochain, tout recommencera l'an prochain. Tout recommencera l'an prochain. Merci beaucoup. Après la croisière, je vous propose maintenant un autre petit voyage. Mmh.
dessiné par les étoiles, me laissait guider, par le courant, me laissait porter, sans lutter contre vents et marées. J'apprendrai à lire entre les lignes, à ne jamais suivre de consignes, prêt à guetter jusqu'au moindre signe, cela même que le destin me désigne. Je serai passager, je laisserai le hasard conduire ma destinée. Je serai passager sans chercher à savoir où il va me mener. Je serai passager, j'oublierai le départ, j'oublierai l'arrivée. Je serai passager sans avance ni retard, simplement voyager. J'apprendrai à flâner, à errer de toutes ces trajectoires déviées, pas de cailloux en route à semer, le plaisir en chemin s'égarer. J'apprendrai enfin à retrouver ce que jamais je n'avais cherché, et aussi à me remémorer toutes ces choses que j'avais oubliées. Je serai passager, je laisserai le hasard conduire ma destinée. Je serai passager sans chercher à savoir où il va me mener. Je serai passager, j'oublierai le départ, j'oublierai l'arrivée. Je serai passager sans avance ni retard, simplement voyager. Je serai passager, je laisserai le hasard conduire ma destinée. Je serai passager sans chercher à savoir où il va me mener. Je serai passager, j'oublierai le départ, j'oublierai l'arrivée. Je serai passager sans avance ni retard, simplement voyager. Alors les voyages, on a parfois nos enfants qui en font et qui... pour certains d'entre eux, vont s'installer à l'étranger, ce qui n'est pas toujours facile. C'est le thème de cette prochaine chanson qui s'appelle « La photo ». On voit bien sur la photo qu'il a l'air embarrassé, qu'il sourit un peu mais pas trop, qu'il n'a jamais aimé poser. On voit bien sur la photo la joie qu'ils ont d'être ensemble, qu'en couleur le bonheur est haut, c'est fou ce qu'ils se ressemblent. On voit bien sur la photo qu'il s'agit de retrouvailles, qu'elle lui souffle à demi-mot, je ne veux plus que tu t'en ailles. Elle se rappelle encore la scène quand il leur avait annoncé: je pars pour les contrées lointaines. Et puis il y était resté, il n'avait que 20 ans à peine, son père n'avait pas supporté. Elle se rappelle encore la scène, lui aussi s'en était allé. Qu'il reprend l'avion demain, qu'elle sera seule à nouveau, seule jusqu'à l'an prochain. On voit pas sur la photo qu'elle montrera à ses amis en étouffant quelques sanglots, combien elle sera fière de lui. Elle se rappelle encore la scène quand il y a annoncer: je pars pour les contrées lointaines. Et puis il y était resté, il
n'avait que 20 ans à peine. Son père n'avait pas supporté. Elle se rappelle encore la scène. Lui aussi s'en était allé. Elle ressort cette vieille photo, un peu terne, un peu jaunie. Comme ils sont jeunes, comme ils sont beaux, tous les trois réunis. Elle ressort cette vieille photo, puis elle se dit, c'est ainsi. Puis elle l'arrange aussitôt, puis elle s'endort sans un bruit. Vous allez finir par penser que je suis omnibulé par les voyages, mais cette fois-ci, c'est une autre manière. On va plus voyager dans l'espace, on va voyager dans le temps, pour changer un petit peu. Jouir avec leur visage, leur passé, leur avenir, s'amuser à changer leur âge, les vieillir, les rajeunir, s'imaginer ce qu'ils furent ou ce qu'ils deviendront. Comment cet homme d'âge mûr aurait été petit garçon, et cette jeune fille qui sourit, à quoi ressemblera-t-elle? Quand les rides, les cheveux gris se seront emparés d'elle, voyager dans le temps qui se compresse et s'expand, voguer au fil des ans, en arrière, en avant, en les envisageant, remonter le courant ou bien inversement, les projeter loin devant. Si la vie de nous se joue, si c'est à sens unique, que les années tracent en nous le chemin fatidique, je préfère pour me distraire retrancher, additionner, rajouter ou soustraire le fardeau des années, voyager dans le temps qui se compresse et s'expand, voguer au fil des ans, en arrière, en avant, en les dévisageant, remonter le courant ou bien l'inversement, les projeter loin devant, voyager dans le temps qui se compresse et s'expand, voguer au fil des ans, en arrière, en avant, remonter le courant ou bien l'inversement, les projeter loin devant. Merci beaucoup. Je dédie cette chanson à un vieux camarade de classe. Arriver à la main, te saluer une dernière fois, par un triste et bon matin, et comme tu nous manquais déjà, chacun d'entre nous, peu à peu, a ravivé les souvenirs, avec des larmes au coin des yeux, mais au coin des lèvres un sourire. Non mais vraiment, qu'est-ce qui t'a pris? Non mais vraiment, ça ne se fait pas. Quelle idée de partir d'ici? Quelle idée de nous planter là? Nous sommes entrés un à un, te rejoindre à l'intérieur, faire un dernier bout de chemin. Nous avions apporté des fleurs sur le cristal au verso, nos prénoms énumérés avec inscrit au recto.
ces années de lycée. Nous sommes ressortis un à un en se jurant de se revoir, sans attendre que le destin frappe à nouveau coup au hasard. Que l'on tienne nos promesses ou non, et malgré le temps qui passe, il est des liens que rien ne rompt, il est des liens que rien ne casse. Pour te garder à nos côtés, nous ressortirons des photos, nous ressusciterons le passé, mais là c'est encore un peu tôt. Nous sommes sortis à la main d'attendre à l'extérieur, et si s'arrêtait ton chemin, nous avions apporté des fleurs. Sur le pistolet, le verso, nos prénoms énumérés, avec inscrit au recto tes amis du lycée. Nous sommes sortis un à un d'attendre à l'extérieur, et si s'arrêtait ton chemin, nous avions apporté des fleurs. Sur le pistolet, le verso, nos prénoms énumérés, avec inscrit au recto tes amis du lycée. Quelque chose d'un peu plus festif, si je puis dire. Après, il y a des gens qui aiment bien faire comme tout le monde, d'autres qui aiment bien vivre en décalé. Par exemple, j'y pensais, c'était mardi dernier, c'était le 1er avril. Donc on s'attend à ce que tout le monde vous fasse une blague, un poisson d'avril. Moi, je préfère les faire le 1er novembre, on attrape plus de gens. Et autrement, c'est un peu la même chose avec les vœux. 1er janvier, on est inondé de choses comme ça, et moi je m'y retrouve plus, donc j'en profite pour vous souhaiter une bonne année ce soir, c'est un peu tard, mais mieux vaut tard que jamais, et pour vous raconter en chanson la manière dont moi je vis les vœux début janvier. La chanson s'intitule, le titre est « Circonstances, bonne et heureuse année ». Je ne sais plus si je lui ai dit, j'aurais tendance à croire que oui, encore qu'à la réflexion, il se pourrait bien que non. Mais voilà, depuis le 1er, depuis que minuit a sonné, j'ai serré tout un tas de mains, embrassé plus d'une, c'est plus d'un, expédié cartes et courriers électroniques et sur papier, tapé des textos à l'appel, passé d'innombrables appels, santé, bonheur, prospérité, réussité, félicité, oh bonne et heureuse année. Oh, je l'ai tellement répété, tant et si bien, c'est la panique. Je ne m'en souviens plus, c'est fâcheux, c'est là toute la problématique. À qui ai-je adressé mes vœux? Dans le doute, faut-il s'abstenir, ou au contraire s'apesantir, pécher par absence ou lacune, les souhaiter plutôt deux fois qu'une. Dans la première des hypothèses, je passerai de mon déplaise pour un type sans éducation, sans une once de correction. Dans la seconde alternative, je crains bien que cette récidive ne leur semble inconvenante, si ce n'est carrément vexante. Santé, bonheur, prospérité, réussité, félicité, oh bonne et heureuse année. Oh, je l'ai tellement répété, tant et si bien, c'est la panique. Je ne m'en souviens plus, c'est fâcheux, c'est là toute la problématique. À qui ai-je adressé mes vœux? Santé, bonheur, prospérité, réussité, félicité, bonne et heureuse année. Oh, je l'ai tellement répété, tant et si bien, c'est la panique. Je ne m'en souviens plus, c'est fâcheux, c'est là toute la problématique. À qui ai-je adressé mes vœux?
à la tradition l'an prochain. Je ne sacrifierai point, je vivrai heureux et caché jusqu'à la fin janvier. Merci beaucoup. Dans cette région que je connais mal, avec toutes ces vieilles pierres, ces vieilles maisons, je présume qu'il y a des fantômes de ci, de là, mais les fantômes, ça ne va pas seulement hanter les maisons, ça hante aussi parfois les objets. Et c'est le thème de cette chanson qui s'intitule « Les anciens propriétaires ». J'ai trouvé au fond d'un grenier ce vieux par-dessus usagé. Il m'a plu, je lui ai plu, depuis nous ne nous quittons plus. Je me suis souvent demandé, avant moi qui l'avait porté, quelles épaules il abritait, avant moi qui l'habitait. J'ai trouvé sur une étagère ce vieux roman plein de poussière. J'en ai lu quelques extraits, je l'ai mis à mon chevet. En le parcourant, j'imagine celui ou celle que l'héroïne a dû faire rêver autrefois, penché sur les mêmes pages que moi. Tous ces hommes, j'ai chargé d'histoire, s'ils pouvaient nous parler, ils reviendraient à leur mémoire, tant et tant à nous raconter. Tous ces hommes, j'ai qui ont vécu, qui ont une âme et un passé, mais de tout ce qu'ils ont connu, rien ne nous sera révélé. J'ai trouvé au fond d'un tiroir ce vieux stylo en plume en ivoire, joli plein, joli délié, comme il glisse sur le papier. Combien de phrases a-t-il écrit, combien de pages a-t-il noirci, combien de mots avant les miens, avant les miennes, combien de mains. J'ai trouvé, je ne sais plus où, différentes choses, un peu de tout. J'ai fini par m'y attacher, par me les approprier. Si seulement je pouvais monter dans une machine à remonter le temps pour voir comme elles étaient, pour percer tous leurs secrets. Tous ces hommes, j'ai changé l'histoire, s'ils pouvaient nous parler, ils reviendraient à leur mémoire, tant et tant à nous raconter. Tous ces hommes, j'ai qui ont vécu, qui ont une âme et un passé, mais de tout ce qu'ils ont connu, rien ne nous sera révélé. J'ai trouvé, je suis le nouveau locataire. Qu'en aurait pensé ou bien dit les anciens propriétaires. De ces hommes, j'ai trouvé, je suis le nouveau locataire. Qu'en aurait pensé, qu'en aurait dit les anciens propriétaires. Après la croisière de tout à l'heure, on repart un petit peu en mer avec une chanson qui s'appelle « Ton équipage ». Ces caresses interdites qui pèsent comme un fardeau, ces amours illicites qui te courbent le dos. Chaque tableau a ses ombres, chaque parcours ses erreurs, ses eaux troubles, tu sombres, blesse nos corps et nos cœurs. Mais pourquoi ce silence où tu t'es enfermé, cette non-assistance à enfants en danger, les mots que tu veux taire, ce que l'on ne peut dire entre nous, cette frontière que l'on ne peut franchir.
ces remparts que tu dresses pour te protéger. L'amour n'aura de cesse de les faire tomber. Et cette forteresse où tu t'es réfugié, l'amour avec adresse sera-t-il assiégé? Vois nos âmes qui chavirent, mises en quarantaine à bord de ce navire. Privé capitaine, tes écarts, tes errances, chacun de nous dérive. En nous met ta confiance et rejoignons la rive. Tu reprendras la barre, nous maintiendrons le cap, nous reprendrons le quart. Pour une dernière étape, il est temps d'à nouveau croire en ton équipage, ce sera ton plus beau et ton dernier voyage. Ces remparts que tu dresses pour te protéger, l'amour n'aura de cesse de les faire tomber. Et cette forteresse où tu t'es réfugié, l'amour avec adresse saura-t-il assiéger? Ces remparts que tu dresses pour te protéger, l'amour n'aura de cesse de les faire tomber. Et cette forteresse où tu t'es réfugié, l'amour avec adresse saura-t-il assiéger? Alors cette bonne humeur, j'espère qu'elle est toujours communicante dans un sens et dans l'autre. Elle dépend de ce qu'on a à l'intérieur de nous, elle dépend aussi de ce qui arrive de l'extérieur. Et c'est ce que je vais vous chanter. Ce morceau s'intitule « Les couleurs du ciel ». Y a-t-il pour vous aussi des jours où l'on ne sait pourquoi tout nous sourit et pourquoi tout nous plaît? Toutes les nouvelles sont bonnes, le ciel est sans nuages, le bonheur en personne nous invite au voyage. Pas le bas, juste des hauts, que des bons numéros. Pas le bas, juste des hauts. Y a-t-il dans votre cas des jours où l'on ignore pourquoi rien ne va? S'acharne le sort et on reste au point mort. Rien n'avance ni ne bouge, quels que soient nos efforts. Tous les feux passent au rouge, les jeux sont faits. Rien ne va plus d'avance, c'était perdu. Les jeux sont faits, rien ne va plus. Parfois noir, parfois blanc, ainsi tout le vent. Parfois blanc, parfois noir, est-ce le fruit du hasard? Parfois rose, parfois gris, quels sont à votre avis? Parfois gris, parfois rose, les raisons, c'est les causes. Oh les raisons, c'est les causes. Oh les raisons, c'est les causes. Y a-t-il quelqu'un qui peint les couleurs du ciel, qui l'allume, qui l'éteint, qui tire les ficelles, à moins que nous ne soyons les seuls maîtres à bord, les seuls qui plantions notre décor? D'où vient ce qui nous attend, du dehors, du dedans? D'où vient ce qui nous attend? D'un monde intérieur dont on n'a pas les clés, le signe extérieur qu'on ne peut déchiffrer. Tandis que je sommeille, qui sait ce qui m'attend demain à mon réveil? La pluie ou le beau temps, à chaque jour suffit sa peine. Prendre les choses comme elles viennent, à chaque jour suffit sa peine. Parfois
parfois noir, parfois blanc, ainsi tous les vents. Parfois blanc, parfois noir, est-ce le fruit du hasard? Parfois rose, parfois gris, quelles sont à votre avis? Parfois gris, parfois rose, les raisons, c'est les causes. Parfois noir, parfois blanc, ainsi tous les vents. Parfois blanc, parfois noir, est-ce le fruit du hasard? Parfois rose, parfois gris, quelles sont à votre avis? Parfois gris, parfois rose, les raisons, c'est les causes. Oh les raisons, c'est les causes. Oh les raisons, c'est les causes. Merci beaucoup. La chanson La Photo tout à l'heure parlait donc de ces enfants qui vont vivre à l'étranger, même s'ils ne vont pas y vivre. Moi, je sais que ma fille aînée, la première fois où elle est partie de la maison pour pas longtemps, pour 3-4 mois, à Dublin pour ses études, ça ne m'a pas laissé totalement indifférent. Et j'ai couché tout ça en chanson, ça s'appelle Loin des yeux, près du cœur. Qui n'ai aucune mémoire, qui ne me souvient jamais de rien. C'est fou depuis ton départ, tout ce qui me revient. Voilà, maintenant tu es parti, fallait bien qu'un jour tu t'en ailles. Je me rappelle à l'infini d'une multitude de détails. Les airs que tu fredonnes, tes pas dans l'escalier, le chat qui ronronne sur tes genoux couchés, tes amis dans l'entrée, ton rire qui retentit. Tous ensemble à tabler, qu'as-tu fait aujourd'hui? C'est petit rien, bien anodin, quand on les prend un à un. Mais qui compte plus que tout, quand on les met bout à bout. Loin des yeux, près du cœur, compter les jours, les heures. Plus longue est ton absence, plus je sens ta présence. Attendre ton retour, compter les heures, les jours. Plus grande est la distance, plus fort à toi, je pense. Trace ton empreinte, vois tout ce que tu as laissé. Vois toutes ces lumières éteintes, reviens vite les rallumer. Tu aurais pu t'abstenir de tout prendre, tout t'emporter. Désormais de mes souvenirs, je devrais me contenter de mémoire de voyageur. Je n'avais jamais vu, je crois, jamais vu, j'en ai peur, quelqu'un d'aussi chargé que toi. Tes bagages pleins à craquer, tous ces morceaux de vie auxquels je n'avais pas prêté trop d'attention jusqu'ici. Ces petits riens, bien anodins, quand on les prend un à un. Mais qui compte plus que tout, quand on les met bout à bout. Loin des yeux, près du cœur, compter les jours, les heures. Plus longue est ton absence, plus je sens ta présence. Attendre ton retour, compter les heures, les jours. Plus grande est la distance, plus fort à toi, je pense. Loin des yeux, près du cœur, compter les jours, les heures. Plus longue est ton absence, plus je sens ta présence. Attendre ton retour, compter les heures, les jours. Plus grande est la distance, plus fort à toi, je pense. Merci beaucoup. On approche dangereusement de la fin de ce spectacle. Avant d'avoir des filles, je me suis marié, c'était en 1985, pour mettre fin à 6 ans d'union illégitime. Et j'aurais pas du tout aimé, lors de mon mariage, qu'on vienne me chanter la chanson que je vais vous chanter là, qui s'appelle Vive la mariée. Thank you.
Ils avaient loué pour l'occasion un restaurant en bord de mer. Une belle journée d'arrière-saison, bruissement des vagues, tapement des verres. Après l'église et la mairie, séance de photos sur la plage, la famille et puis les amis, la joie qu'on lit sur les visages. J'avais trouvé plutôt bizarre, plutôt étrange qu'elle nous convie. Et j'étais resté à l'écart, je n'avais rien à faire ici. Puis elle s'est approchée de moi, je suis si contente de te voir. C'est mieux ainsi, ne crois-tu pas? Alors j'ai fait semblant d'y croire. Vive la mariée, c'était une belle cérémonie. Vive la mariée, les voilà unis pour la vie. Je me souviens lui avoir dit, cela doit faire 10 ans de ça. On ne peut pas continuer ainsi, ou bien c'est lui, ou bien c'est moi. Elle m'a répondu, je vous aime, l'un et l'autre, l'autre et l'un. C'est un bien cruel dilemme, c'est un choix bien cornélien. Alors c'est moi qui suis parti, je ne voulais pas qu'on reste amant. Elle a voulu qu'on reste amis, je l'ai revue de temps en temps. Vive la mariée, la fête était très réussie. Vive la mariée, pourquoi pas moi, pourquoi lui? Vive la mariée, c'était une belle cérémonie. Vive la mariée, j'aurais tant voulu lui dire oui. Je n'ai pas connu d'autres passions, je suis resté célibataire. Alors ma vie de vieux garçon, ce n'est pas demain qu'on enterre. Vive la mariée, quelque part ce me fait drôle. Vive la mariée, ne pas avoir premier rôle. Vive la mariée, quelque part ce me fait drôle. Vive la mariée, ne pas avoir le premier rôle. Premier rôle, ne pas avoir le premier rôle. Vive la mariée, quelque part, ça me fait drôle. Vive la mariée, ne pas avoir le premier rôle. Merci beaucoup. Vraiment, ça m'aurait pas fait plaisir du coup de chanter ça. Bien, alors, comme je le disais, nous approchons de la fin du spectacle. Il me reste une chanson. Je voudrais d'ores et déjà remercier Sandrine et Clotilde pour leur accueil, pour m'avoir invité ici ce soir. Clotilde qui est donc en résidence et qui m'a fait le plaisir de me convier. Alors en fait, on s'est rencontrés du côté de la Baule. Pourquoi je vous parle de ça? C'est parce que, évidemment, ça va introduire la chanson qui vient. On s'est rencontrés du côté de la Baule dans le cadre d'une autre activité artistique que je mène également, l'activité de photographe panoramiste. D'ailleurs, si certains d'entre vous veulent jeter un œil, j'ai disposé quelques ouvrages sur la table. Donc, s'il n'y a pas de spectacle, voilà, il y a des ouvrages, il y a aussi des DVD vidéo. N'hésitez pas à jeter un œil à tout ça. Et c'est la Baule et son fameux remblai. Je pense qu'ici, vous êtes très protégés au niveau urbanisme et le charmant petit village. À la Baule, il y a un petit peu de tout. Il y a des vieilles villas qui résistent encore. Et cette dernière chanson est donc un petit peu une sorte d'hommage, on va dire, à ces anciennes villas. Le titre de cette chanson, Georges et Marguerite. Ses enfants, petits-enfants, ont défilé tout l'été. C'est un peu triste à présent, c'est un peu comme chaque année. Ses parents, ses grands-parents, sont encadrés dans l'entrée.
il n'a que 3 ou 4 ans. Il se tient à leur côté. Il dit c'est mon dernier refuge. Il s'y installe en saison. Il sait qu'après lui le déluge. Il ne se fait guère d'illusions. Première ligne face à la mer. Belle époque, jolie villa qu'avait fait construire son grand-père. Mon Dieu, que c'est loin tout ça. Georges et Marguerite, j'aime ces deux prénoms en lettres manuscrites. Georges et Marguerite, gravés sur le fronton, mais les lettres s'effritent. Ces maisons d'un autre temps se font rares sur le remblai. Les immeubles au fil des ans se sont dressés sur la baie. Un beau jour viendra son heure. C'est encore une des dernières qui résiste à l'envahisseur. Aux promotions immobilières sur la terrasse un rocking chair. Voilà sa génération qu'on y passe des heures entières à contempler l'horizon. Il s'y installe tous les matins et quand je passe à bicyclette, je lui fais un signe de la main. Il y répond d'un signe de tête. Georges et Marguerite, j'aime ces deux prénoms en lettres manuscrites. Georges et Marguerite, gravés sur le fronton, mais les lettres s'effritent. Georges et Marguerite, j'aime ces deux prénoms en lettres manuscrites. Georges et Marguerite, gravés sur le fronton, mais les lettres s'effritent. Cette année il n'est pas venu, c'est dommage, il a fait si beau. Je crois bien qu'il ne viendra plus, les contrevents sont restés clos. Le rocking chair est resté vide, on aurait dit qu'il était triste. Même la mère avait pris des rides de voir qu'autant rien ne résiste. L'aventure touchait à sa fin. Dernier bastion, dernier vestige. Livraison au printemps prochain d'appartement. Merci chaleureusement pour cet accueil. Je suis encore une fois très heureux d'avoir joué à Saint-Paul-la-Roche ce soir et j'espère que vous avez passé une bonne soirée. Merci, bonsoir. On voit bien sur la photo qu'il a l'air embarrassé, qu'il sourit un peu mais pas trop, qu'il n'a jamais aimé poser. On voit bien sur la photo la joie qu'ils ont d'être ensemble. Comme couleur le bonheur est haut, c'est fou ce qu'ils se ressemblent. On voit bien sur la photo qu'il s'agit de retrouvailles, qu'elle lui souffre à demi-mot, je ne veux plus que tu t'en ailles. Elle se rappelle encore la scène quand il leur avait annoncé je pars pour les contrées lointaines. Et puis il y était resté. Il
n'avait que 20 ans à peine. Son père n'avait pas un mot supporté. Elle se rappelle encore la scène. Lui aussi s'en était tanné. Qu'il vient chaque année pour les fêtes, qu'il est son plus beau cadeau, qu'il n'est rien qu'il ne regrette. On ne voit pas sur la photo qu'il reprend l'avion demain, qu'elle sera seule à nouveau, seule jusqu'à l'an prochain. On ne voit pas sur la photo qu'elle montrera à ses amis en étouffant quelques sanglots, combien elle sera fière de lui. Elle se rappelle encore la scène quand il leur avait annoncé: je pars pour les contrées lointaines. Et puis il y était resté. Il n'avait que 20 ans à peine. Son père n'avait pas supporté. Elle se rappelle encore la scène. Lui aussi s'en était allé. Elle ressort cette vieille photo, un terne un peu jauni. Comme ils sont jeunes, comme ils sont beaux, tous les trois réunis. Elle ressort cette vieille photo, puis elle se dit c'est ainsi. Puis elle l'arrange aussitôt, puis elle s'endort sans un bruit.